अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík August 2024. Aijjar hóbor óilde ziín goto hailla Bangladecór mazé Rohingya ókkole demonstration goijjé híbat duniyattún Bormattún kessú demand ókkol goijjé ar Rohingya koumor fúañti Amerika asé buli hoi elan goijjé dé híin ódda NUG torfóttun Rohingyar babote elan goijjé dé híinor babote ar Mogor de niki Rohingya koumor uore lagatar zulum asé, iínoré jari raikké dé, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Bormar military dá Mog miliyóre Rohingya koumoré genocide or crime ókkol gorí kessúye bordac gorí no fari, 10 lakor uore Rohingya Bangladecór mazé sára loiyé, aró héndilla duniya thíyar mazé becá beci Rohingya ókkol zaiyóre sára loibolla mojbur ói giyé goi, decór bútore ham nái, horos nái, honó kada sóri nái, ar lorasora gorí no fare, yiánoré saiyóre decóttu niyoli oinno decór mazé sára loi felaiyé. Endilla hálotor mazé zibá uggúa clearance operation 25 Augustor mazé 2017 goijjé dé híba goto hailla 7 bosór óiye dé híbar uggúa yadgirir din hísafe 25 August goto hailla ziyán Bangladecór camp 9 lombor, camp 13 lombor, camp 27 lombor asé dé híinor mazé, campot asé dé Rohingyar maiyafuain, gurafuain, bura manúic, nojuwan student ókkol miliyóre binna 9 bazi lotiyóre tará demonstration uggúa goijjé dé yiánoré dahá giyé. Ar Bangladecór Cox's Bazaror elaka dá Bhasan Charor mazé 13 lak foijjonto Rohingyaré Bangladece sára diyé. Ar duniya thíyar torfóttun ziyán niki genocide hoó dé mamela yiánoré arekbar ói no faribó, ar híanoré óito no diyum, eén hoiyóre, ziyán niki duniyar muntu wada nama kada goré dé hían tágileyó, Arkanor mazé lagatar Rohingya ókkoloré kotol gorér, Rohingyar cisbis fara ókkol borbad der, ar górottún baáre zaibolla mojbur ói zargói dé héndilla dahá zar. Ar ziín niki Rohingya koumor uore hás goríyoré átiyar dóijje dé faáti beggíline Rohingya koumor uore zulum goilleyó tará zulum nógoré buli hoi inkar gorédde híanolla Rohingya koumolla buliyóre Arkanor bútore dá Borma agagura honókka dá safety security nái dé híanolla Rohingya koumor torfóttun héndilla guzori guzori maiyafuainde, beçainde, bura maincé, gurafuainde demand ókkol goijjé. Aró becá beci Rohingyar maiyafuainde demand gorédde, añára Rohingya koum azadi sai, Rohingya koumoré azad goró, Rohingya koume hók sai, Rohingya koum nizor decót wafes zaito sai, genocide óiye dé híin arekbar no fan duniyattún héndilla action lode híanoré sai. Ar Rohingya koumoré din Arkanor bútore Mog bagiye lagatar zulum zibá niki asé híbaré jari raikké, Mog bagiyó ar military yó fúañti fúañtiyoré tará tal dedde, yiánolla Rohingya ókkol din bodin morer ar no moriyóre basi asé dé itaráiyo. Héndilla ek din ekkánot ekkánot zaiyóre sára luwa foré, hotún ammare tarár jan zagói e sinta ammare tará asé dé yiánolla buliyóre Arkanot asé dé Rohingya híinore duniyar safe zone diyóre hefazot goríbolla buliyóre becadiya Rohingya ókkole dorhas goijjé. Ar ze niki kemor babote demonstration goijjé, híinore husón goijjé de FDMN or torfottún interview uggúa goijjílam de híinore onora fúniyóre buzí faijjó buli acá gorír. Ar Rohingya koumor torfottún kessú demand ókkol goijjé de endilla uggúa dhaittún dahá giyé de Rohingya koumore national status diya foribó, yáni decitta mana foribó. Ar Rohingya koum hoóde híin Arkanor hodún decitta, ar ítara ziín niki hók ókkol asé, iínore Bormaye lofélai diyanolla bidecitta boni giyé goi, ítarare ódode ziín decitta hók asé, wapes Bormar parliamentottún fáisala goríyore duniyar biccác loiyóre, duniyare gobá rakíyore gorá foribó. Dui lombor ot mare citizenship. Citizenship dui dhilla mikká ma daháiye, ek lombor ot mare citizenship card diya foribó, pension card ziín asé híin, ar híinore ziín Arkanor bútore Rohingya asé, ítarare agottún citizenship card bair gorí diya foribó. Dusára lombor ot mare, ziín niki bidecót mare ar Bangladecót mare asé de Rohingya híinoreyó citizenship card diya foribó, ar Bangladecót asé de ítarare bidecót mare de niki sára loiye, ítarare wapes citizenship di nizor decót mare liza foribó buli hoiyóre tara demand ot mare leikké. Baade tesára lombor ot mare, ziín niki citizenship card óibo, hítara bidecót mare zedún niki Rohingya ókkol asé, hítara Arkanor native citizenship furafur faiyóre héndilla Arkanot zai fara foribó. Baade zibá niki Rohingyar repatriationor mamela asé, iínore górot dóite gile tarár original fara ziyán niki asé, yíanor mare foóñsa foribó. Ar ziín zaga zomin asé de híinore wapes diya foribó, ar nuksan óiye de híin rate mutabek gunari diya foribó. Sair lombor ot mare security diya foribó. Security añára Bormar military yó biccác no gorí, Mog bagiri yó biccác no gorí. Añárare ítara honikka security dibo de nái. Kiyólla hoilé tara din bodin maredde asé de, ar maredde híinore dahái dileyó no mari héen hoi inkar goré de yíanolla tara honó hoda goilleyó yíanor zimmadari no lo, yíanolla añára tarare biccác zai no fariyum. Yíanolla buliyóre duniyar torfóttun UN peacekeeping force Arkanot mare defeçai foribó, ar fúañti fúañti Rohingyar fara ókkol sóolibolla buliyóre, Rohingyar maa boinaindóre sóolibolla buliyóre, Rohingyar zaga zomin ar al dol zedún niki asé ar mal doulot ziín asé, iínore hefazot goríbolla Rohingyar police force bana foribó buli hoiyóre yó tarár demand ot mare leikké. Fañs lombor ot mare, ziín niki Rohingya koumor uore genocidal crime ókkol goijjé, ítarare international kanun mutabek, yáni ICC court ot mare lizaiyóre sáza diya foribó, náki Bormar bútore domestic court ziín niki asé, decór bútoror court asé de, iínottún sáza dile noóibo, kiyólla hoilé ítara sáza dileyó no dileyó ek dhoilla tarár control ot mare asé de híanolla. Aró héndilla beca beci Rohingya ókkole bódilla demand ókkol goijjé, Rohingya koumore din bodin mari féler, añárattún háiti loiti muckil óiye, héndilla bódilla demand ókkol Rohingya ókkole goijjé. Añára genocide gorédde híinore ruka zouk hámoka, ruka zouk hámoka, ruka zouk, en hoiyóre dham mariyóre hoiyé de yíanore yó dahá giyé. Ar héndilla 7 bosór din furaiyé de híba mare, Rohingyar genocide or din 7 bosór furaiyé de híba mare, duniya thíya mare Rohingya ókkole héndilla demonstration ókkol goijjé de, ziín democracy dec asé, iínor mare demonstration ókkol goijjé de híanore dahá giyé de híanolla buliyóre Rohingya koumor fúañti tíyaiyóre asé buli hoiyé. Ar zorurot zedún niki asé, iínoré yó fura goríbo buli hoi Amerikar Foreign Minister ofisottún ekkán elannama niyalaiyé dé héttun ó zana giyé. Ar Bormar bútore lagatar ódde hálot hínor zoriya hána finar modotor becá-becí muckilati boni zargói, ar insáni hókkor hélaf ó hamor, ar Bormar bútore tháiyen dada ar zedún niki basaiyé saiya lunizu atáhewai asé, hás goríyoré Ruáingga koumor uore becá-becí zulúm ókkol ódde héndilla hálot dahá zar buli hoiyóre Amerikar elannamar mazé leikké. Ar Amerikar torfóttun Ruáingga koumor uore óiye dé zulúm híinoré jenosaidor kraim, yiánolla Ruáingga koum ziín niki jenosaidottún basiyóre asé, ítarar fúañti hámica asé. Ar Bangladecót dá ziín niki dhákor dec ókkolólla buliyóre muckil ódde hítara zoruriyat ó fura goríbolla añára wada gorír buli hoi Amerikar Foreign Minister ofisor torfóttun hoiyé. Ar Amerikaye hás goríyoré Ruáinggar jenosaidolla buliyóre ziín niki basiyot asé dé Ruáingga íinoré sára diyé dé ziín niki Bangladecót ar héndilla oinno decót mari hítararé yó hás goríyoré modot goríbolla entezam goijjé buli hoiyé. Ar Bormar mari dhimokuresir torika loiyóre beggín pabon gorédde héndilla ekkán pis prosesoré Bormar pablike saádde hé mutabek héndilla Bormar pablike zendilla monca gorér, hé mutabek añárar torfóttun modot gorí zaidde híanoré honó tommare nobodolibó. Ar pablik ókkol hámica hefazoti táibolla buliyóre beggín loiyóre añára milizuliyóre ham goríbolla toiyar así. Ar héndilla hótora nofan hefazot goríbolla, larái diya goráibolla buliyóre yó añára arekbar dorhás gorír buli hoi Amerikar Foreign Minister ofisor torfóttun elannamar mazé leikké dé híanoré yó zana giyé. Ar Ruáingga koumor uore jenosaid óiye, ar zentará jenosaid goijjé, hítarar uore ziín niki crime against humanity óiye, jenosaid óiye dé híinolla duniyar kanun mutabek Ruáingga koume insáf fabán goríyoré ham goríyoré zaibou buli hoiyóre UK hókumotor torfóttun, Briticor torfóttun elannama niyalaiyé dé héttun ó zana giyé. Aró héndilla European Unionor torfóttun ó Ruáingga koumor uore óiye dé kraim híinor hámaka insáf óibo. Lagatar Arkanor bútore asé dé hítara yó zulúm hát asé dé híanolla ziín átiyar dóijje dé fathi ókkol asé, ítarattún international humanitarian law asé dé ibáre respect gorá foribó. Ar Bangladecót asé dé Ruáingga híinoré yó héndilla izzotor sáte, hefazotor sáte nizor decítta ziín niki asé, ítararé wafes lizonnan becá-becí zoruri, noniza zetodin asé etodin foijjonto modot gorí zaibou. Ar Bormar hókumotor uore yó pressure di zaibou. Ar ziín niki Bortaniya loiyóre alliance asé, itarar through yó endilla military re átiyar besa baade oinno tel ókkol besa bon gorí dibar endilla mocuwara yó gorér buli hoiyé. Ar ICJ court or mazé Rohingyar case or mazé yó furafuri sáñti di zar buli hoiyóre yó elanamar mazé lekí de yíanoré yó zana giyé. Ehón zettót mazé duniya thíyaye elan gorér, Rohingya koumor uore óiye de genocide híinor mazé honókkada abas Rohingya koumor uore yíantu lagatar crime ókkol ódde híinot NUG ye honókkada abas no tulé, ar híin óiye de Mog bagiye goijjé de zulum híinot aijja yó elanama niyalaiyé de héçe honókkada hoiyé de nái. Ar aijja 7 bosóror ekkada zibá niki yadgirir din hísafe Rohingya koume banar, yíanor mazé añára rahám goríyoré zani fúni endilla taráre mokoror gorír, ar yíanoré attiyamme píyo gorír. Ar ziín niki anacin torika ókkol asé de híinoré dóri tákiyoré ziín military ókkol asé hítara endilla zulum goríbar báfa, baade zatiyotire muntu diya, dórmore muntu diya, ar Ziín niki lumiyóji boma, lumiyóji wada asé, iínoré sai sitiyóre endilla forok goríyóre saf di rakón, ar military beggúnottún aró boro buli hoóiyoré endilla borai goríyoré rakí, endilla becá bicí zulúm ottasari ókkol goríyoré, ar gulam hísafe military ye saf diyoré Ruáingga koumor dá aró Bormar bútoror zedún niki pablik ókkol asé, ítara endilla gulam bananor zoriya 100 bosór foijjonto ói zar goi de zulúm hái aiyér. Ehón zibá niki Nuwe U Tholoiye asé, íbaye anacin senni asé de híbare hótom goríyoré larái goríbolla laimme de híyanot federal democracy-r torika loiyóre ekkada dec banaibólla buliyóre, ziín anacin senni loiyóre forok, ar híin loi ekkuthilla noó fán, ar ziín niki nainsafi ór híin hótom ó fán, ar ziín niki fuam bisar ó iín aiyé fán, baade zatiyoti dórmore muúntu rakíyore ziín forok gorá asé, iínoré dó fúañti larái gorí hótom gorí félaiyum. Ar Tholoiye mare ziín niki decthiyattún tháiyenta ókkol ar ziín niki zati ókkol asé de ar pablik ókkol ziín niki beggín ekku fúañtiyóre Ruáingga koum ókkolore hás goríyoré leza gorír kiyólla decitta ókkolor fúañti larái mare laimme de híyanolla. Ar ehón Tholoiye thaimot mare hás goríyoré diyan diya foribó de honnán hoilé, ziín niki bol homi zargói de military council asé, ítara decthiyar mare bola zuri military ókkol dola gorér, ar honó hefazot sára Ruáingga koumottúno military ókkol loiyóre endilla tamen pablik ziín niki asé, ítarare maiyafuaindóre, gurafuaindóre zulúm ottasari ókkol gorér, ar tarare insánor dhál hísafe estemal gorér, ar golot information ókkol zatiyotire muúntu di, dórmore muúntu diyóre endilla félar, ar torika banaiyóre endilla loufalda de hotá ókkol hoódde, endilla Tholoiye iáñzu zedún niki asé, ítara beggínottún diyan diyóre, demak loiyóre iínot juab diya foribó. Cúndor gorí báfi sinti demakor sáte juab diya foribó. Ar Tholoiye zibá niki asé, ibá kamiyabi ónor baade ziín niki endilla mazé maijja thaimot mare endilla mockilati ókkol samna gorá foijjé de, ar dahaiti ókkol ziín niki bekosúr ókkolore zulúm goríyoré mari féledde, ar nainsafi ókkol ódde, híin beggílinore insáf goríbolla buliyóre torika beggílinore añárar torfóttun estemal goríyum buli hoiyóre NUG torfóttun wada goijjé. Ar Bormar pablik zedún niki asé, ítara beggíline saáde héndilla ekkada duniya Bormar mare bonibólla zibá niki siyasir noiya torika Tholoiye ziín niki gorér ítara hár uggúa dórmo zatittún ar hár uggúa decitta decitta zedún niki pablik asé, ítara beggín ekku fúañti mili zuliyóre ham goríbolla NUG torfóttun dorhás goijjé de yíanor yó dahá giyé. Kintu hítara ódode Ruáingga koumor uore ziín niki crime ókkol ór híin Mog bagiye zendilla misá hotá hoór hé mutabek hoór, Mog bagiye goijjé de híanore honókkada hoiyé de héndilla nái, aró nizam mari táikke duniyar torfóttun híinore honókkada action loibolla hoileyó Mog bagir becá bicí NUG ttún zorurot óiye de híanolla buliyóre tará zendilla crime goríbo goróggoi híinor mare nizam mari táke de yíanore dahá za. Ar tarár hóbor ókkol ziín niki asé, iíne Ruáingga koumor uore ódde crime híinore duniyar muúntu yó no dahár. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá bicí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.